Maharaja Birbikram Kishore Manikoni molo Bharat hakotorni kwbangma thayo kwbangma jorao British rokni against o kwbangma soba wngkha a sobani boya Tripura Hao bo sipsa bhaikha Bubagrani molo Bharat Chadinota Andoloni Chobao Tripura Hao tamo wnglaikha abo hailaibumani kogrokno saimanlainai dinini o video o Maharaja Birbikram Kishore Manikya khaksa phasingo British rok bai kwthawi tongna nango tai khaksa phasingo British rokni against o joba khlainai rok bai bo halok kaham naragui tongna nango abo haijorao Bubagra belaino jwngjalo khlaikha British Tripura district eba tabungni Bangladesh ni Brahmanbaria Chandpur tai Kumila district a jorao a amsai British rokni dokholo phano a thai rokni nok phanghanke Bubagra no tongkho a district ni sodor Kumilao 1931 bisio Tripura district ni magistrate British rokni against o joba khlainai rok bai kokjagui langma sokha a koktuma mankheno Tripura Haphang a patimungno selengmani tai Haphangni rwngnok dorbarnok habanok rokno salthamni suti hwnui saklaijaka 1927 bisio satro songo mungui joba khlainai rokni kaisa bodol swnamjakha a dolrok wngkha Bangla hani Anushilon Somitini saporta rok obono karibo aboni logi alkasi mikon motha songsajakha aborok wngkha Milon Songo Matri Songo abo hairok o motharok bo haino Anushilon Somiti bai 1930 bisio Chittagong joba khlainai rokni wansokmungni boyar sipsajak aro buri rok bo haino joba khlainani samungo tongo 1932 bisini Chaitra talni nasi tham salmario Bubagra khor Agartalao kaisa phaloko dagai hapkha dagai rok a phalokni rangsagrisa rok talangi thangbaikha Anushilon Somitini dakai bedekni khorokba biplobi eba joba khlainai rok a dagai habo ulo a khorokbani bisingo khorok thamno romi mankha British Haphang a borokno borokni aro Kumilao dorbaro tisana naikha haifano pati mungkhe Agartalao se patima bai borokno Tripura Hao no tubui dorbaro tisajakha o romjangnai khorok thamrok wngkha Kosobani Sosindra Chandra Dotto Kumilani Pabitra Pal Tongibarini Dudsahini Krishna Pada Chakraborty dorbarni bisarok borokno Krishna Pada Chakraborty no bisi sukuni bagui Sosindra Chandra bai Pabitra Pal no khe bisi sinini bagui alongo sobui tonani majara saklaijakha Mahatma Gandhi ni yagromui 1930 bisini Simi Bharat hakotor gwnangui British rokni against o ain omaino andolon jengkha aboni salkisa ulo 1932 bisio ain omaino andolon joba khlainai rokni kaisa huija koktun Tripurao phai sokbaikha a koktun no a jorani Hyderabad bai Mysore hasteni Lukurogni bagui seijakha a koktun no Pirinchali state ni Lukurogno ain omaino andolon jobao manjaknani tai British rokni mani khani rokno khibinani bagui goihorjakha a koktuni boyar Tripura Hao bo sipsakha British rokni against o joba khlainai biplobi rok tongko songtongnai Lukurogno British rokni mani khwnaino khibinani bagui koimung narakha 1932 bisini April talo British political agent omahai henei report dohorkha Sunamura division ain omaino andolon jengui tongkha strike rok wngui tongkha British rokni mani khwnai rok khibilaikha kwrung thayo da sengbai joba wngui tongkha a report taibo sajakha Sunamura division chaloknai barja manjak tangphang Thakur Lolit Deborma ukil Anando Pal songno khobui kwbangma adong rokbo ain omaino andolon jobao manjakha aboni bagui kwbangma lukurok romjakha aro baksano alongnogo baksano detention campo tonjakha Tripurani kutului je British Bharat khari thangnai rokno khe uloromui baksano Andamano rohorjakha 1932 bisini July talo British Bangla Haphang omahai henei complain khlaikha Maharaja Birbikramni takhuk Oron Kortani kaisa motha tongo a motha British Bharato thangui kamini Lukurogno satok pitok khlaio hwnui aboni bagui British political agent a borok hamyarokno romna bagui Tripura Police Department ni subasu sano phiaba borok ulo khorok busuk borok hamyano romi mankha abo hai kogrok laibumao seijak naitugui manya aboni ulo o bisini no September talo political agent sakha Chittagong Ostragar lunthon khlainai rok baksa kharui Tripurao phai tongpaikha hanai Chittagong Ostragar lunthon wngkha 1930 bisini April talo Master da Surjo Senni tuidulmung bai Indian Republican Army Chittagong British rokni silai patham rungui tonmani thayo attack khlaio
British Army rokni selaipa tham torma thayo police rokni selaipa tham torma thayo telephone center tai European club omhaikhe borok kaibri thayo soprop kha aro soprop nairok aroni kwbangma silai rok na phano nangmasek guli rok nanani moito manjaklai liya hakheno borok olo a thayo hor soksawi rkha aro je soprop nairok baksa Tripura hao khari phaitong phaikha aborokno romna bagui British rok Tripura haphangno perasarui tongkha abo bai Tripura haphang 1932 bisini 21 September o thakur rokno tui kaisa malaima panda o samung sitara tangmano selengmani kok sajakha tai sikla thakur rokno tui kaisa volunteer bahini sanamnani kok sajakha ulo a panda o je prostab tisajakmani aboni copy British Bangla haphangno rohorjakha Maharaja Birbikram Kishore Maniko British rokni against o joba khlainai rokno khabai khubai sajagya ingya haifano British rok bai halok kaham tongna nangmani bagui joba khlainai biplobi rokno sajagya haikhe ma phunugo tini ni bagui asing nongsinai jotonono hambai।